Апроект ҽаанбзиала анхацәа аҳәаақәа ирҭагӡаны мышқәак раԥхьа ари аҩыза аныҳәа мҩаԥган Аҷандара, анаҩс иара аиҿкаара азгәаҭан Дәрыԥшь. Шьыжьнаҵы аныҳәа ахьымҩаԥысуаз аҭыԥ аҿы еизахьан ауааԥсыра. Ари аус мҩаԥгатә дара ргәалаҟазаара шьҭнахит. Ас еиԥш аныҳәа аамҭа кьаҿк иадамхаргьы, еснагьтәи аусқәа рҟынтә иԥсыршьагоуп. Ари апроект иалагӡаны ас еиԥш иҟоу аконцерт хынтәны имҩаԥаҳгоит. Ҳара иаҳҭахуп анхаҩцәа ргәалаҟазаара шьҭаҳхырц. Ара ауаа еибабоит, еицәажәоит, аамҭа бзианы рхыргоит. Ажәакала, ҳтәылауаа ирзеиӷьаҳшьоит агәалаҟазаара бзиа, агәамч, агәырӷьара. Акыр шықәса раԥхьа аибашьра ҟалаанӡа ҳтәыла ақыҭақәа жәпакы рҟны есышықәса аԥхын аамҭазы имҩаԥысуан аныҳәатә хәылԥазқәа. Урҭ рыҽрыладырхәуан аҽыбӷаҟазацәа, арҿиаратә коллективқәа. Ари атрадициа аиҭаргьежьра ауп хықәкыс иамоу ари апроект. Иара аԥшьгаҩцәа дыруаӡәкуп Гәдоуҭатәи акультуратә хан аиҳабы Руслан Хәыпориа. Ҳәарада, ахшыҩҵак анагӡара алыршахомызт амобилтә еимадара А-Мобаил иҟанаҵаз адгыларада. Ҽаанбзиала шәнеиааит, анхацәа ҳәа захьӡу апроект иҵегьы иацҵаны, ирҭбааны Аԥсны иагәылсыр ҳҭахуп. Уажәы иҳаркьаҿзар ҟалап, аха сгәы иаанагоит, ҳаԥыхьа иҵегьы иҳаиӷьхоит ҳәа. Апроект даараӡа ацхыраара арҭоит аимадара А-Мобаил. Уи зныкымкәа, ҩынтәымкәа акультуратә хан имҩаԥнаго апроектқәа рҿы есымша иҳадгылоуп. Апроект «Ҽаанбзиала, анхацәа» иалахәыз рхыԥхьаӡараҿы ирацәаҩын ахәыҷқәа. Дара рзы ари гәырӷьаратә хҭысуп. Агәалаҟазаара шьҭызхуаз иреиуан адәаҟны игылаз асценаҿы иқәгылоз ашәаҳәаҩцәеи акәашацәеи рҟазара. Акәашара, ашәаҳәара, аҽыбӷаҟазара аԥсуа ианакәызаалак илан, ишьа-ицәа иалан, иааҟаиҵо ииуа рызынтәыкгьы иналоит иахьабалакгьы. Убас дҟазаны ҳазшаз дишеит. Абри ҳҟазара иҳамоу икаҳмыжьратәы, ҳаԥхьаҟа иҵегьы еиҵыхны абри иҟашәҵо қыҭацыԥхьаӡа шәнеины, абри аӡәы убас дҟамлар ҟалаӡом, аҳ наасын абри еиԥш саргьы скәашандаз, абри еиԥш саргьы сшәаҳәандаз ҳәа иҟалеит. Амобилтә еимадара А-Мобаил аусзуҩцәа ԥхьаҟагьы ргәы иҭоуп ари апроект ацҵара. Иаарласны ас еиԥш иҟоу аконцерт мҩаԥгахоит Аԥсны егьырҭ ақыҭақәа рҿгьы. Алиас Қәарсаиа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра.